Oyentes, a continuación 100.9 junto con Smeten Dorla y también sa poeta presentarnos entrevista de dia pa AWE. E agora nós temos bom bini na DVG, sou vocero, Jurat Cruz. Jurat, bom dia, bom bini. Bom dia, Adric. Um feliz dia março. Pa boi oyente, não? Danke. Bom ano 2025, bom carnaval, bom vacância na caminda. Se hopi temos de jogar no estúdio. E também nós temos o Dr. Salazar, esse está outra despede de COVID secanos. Doutor, bom dia, bom bini. Bom dia, danke para a invitação. Despede basta tempo toch. Nós estamos juntos e Kiko está trazendo junto alguma situação de saúde. Me está compreendendo, nós estamos começando com Jurat, Kiko está alerta que você não está pendente, Sim, exatamente. Mas agora nós estamos em entrevista para esse tópico de saúde. E, em verdade, nós estamos papeando de measles, de caso que de sarampi. Tópico que nós temos preocupação na Ribagele, mirando a situação na reina no mundo, entre outros, América, Europa, onde o caso não está seguindo a aumentar. E mirando que a vacância está chegando, da importa, nós sabemos que nós rubianos não gostam para ir de vacância, especialmente em América. E nós temos em Holanda também, nós temos estudantes na país da Holanda, a parte europeu, e para nós agora é informação que é muito importante para nós proteger mesmo contra de sarampi. Isso é tudo o qual nós temos atualmente no Departamento de Saúde Pública, nós temos vacinação disponível para o qual está viajeros, não, mas não bisa, se botar nos conselhos na nanta, se não está indo para uma região ou um país onde não sabe que tem caso de sarampi, nos conselhos está para vacinar mesmo contra de sarampi. Na Aruba mesmo, nós temos uma cobertura de vacinação de 95%, que é hope bom, pero ora bota sale fora de Aruba, bota para outra região, outro país, onde tem measles, sarampi, tá hope importante para proteger o mês. E ora bota bem back também, para botar consciente de sintomas de saque, para se apresentar, vou por acudir na doctor de casa e viajar para ajudar nós também ora de mitigar ou evitar que essa siga plama de nosso país. Quatro sintomas, não? Essa laga essa que demanda de nosso doutor Salazar. Doutor? Sim, bom dia. Bom dia, doutor. Síntoma de sarampi tem duas fases. Uma fase que nós chamamos de prodromo, uma fase inicial. Está começando, em primeiro lugar, com quentura alta. Depois de 6 pessoas infectadas, em geral está muita, não? Está começando com tosamento. Na nishita corre, o ovo está vira cora, está saca hopi lágrima, não? E facção de mucha está como se mucha estava assim na malo que nós está chamando cara miserável. Depois de 3, 4 dias depois, está começando com rash. Pero prometo que o rash tem signo hopi cardinal, hopi importante, de boca, tem ponto em branco, nós está chamando Koplik spot. Se não está guaque, está patognomônico de sarampi. 5 está salindo el rash. O sea, tem a primeira fase. Depois da primeira fase prodrómico, que está 3 ou 4 dias, dependendo de condição, está salindo rash típico, que está salindo para trás de orelha, e depois tem toda a linha onde está começando a cabelo de cara. Está rash na cara, para trás de orelha, e depois esta vaina fur e curva. O rash lo pode durar 4 dias ou 5 dias, por meio que está aí. E depois também é fase de convalescência. O tempo de duração lo pode estar 7 dias, 10 dias, pero o problema está que se está muito chiquito, ou uma pessoa com certas condições de saúde, uma pessoa de idade alta, ou uma pessoa que não está protegedor de vacuna, ele pode apresentar complicações severas até hasta morte. Complicações... ¿Te hasta muerto? Te hasta muerto, sí. Por exemplo, na América tem já 3 casos, 3 muchas a morir de measles, infecção. Situação está infecção de pulmão, nós chamamos de pulmonía, ele pode causar também infecção de orelha, que está frequente, infecção de cerebro, meningitis, também lo pode causar cegueira, também tem casos assim. E se nós não está tomando a tempo, não tem tratamento efetivo, um remédio que lo pode eliminar o vírus, sino solamente a través de uma prevenção e um cuidado de sostén, nós chamamos. Tanto año que o sarampi tem ainda não tem tratamento efetivo. Não tem ainda um tratamento efetivo para tratamento
de sarampi, de infección de sarampi. Yeah. El único método para prevenir y esa es la vacuna. Sí, definitivamente prevención contra el vacuna. El vacuna está de una protección de casi un 100%, ¿no? De una persona que aplica su vacuna para evitar sarampi. Y ese está algo que está duné, está integrado en tu servicio de vacunación ronde mundo, pero manera vos en país no tiene disponibilidad. O después, durante COVID, ha salido tu parte de antivacuna, ¿no? Y ese también está un efecto muy grande, ¿no? Imaginaba que una merca, para poner un ejemplo, en 2000 estaba decretada en Latinoamérica y América eliminación de measles. Ese está y pajo a decretar que sarampi está eliminada completamente. Para Latinoamérica y Latinoamérica, Caribe y Merca. ¿Qué año? 2000. Okay. 2006 comenzó a salir brote en la Merca. 2019, con el COVID, había una serie a crecer en parte de antivacunas, ¿no? Estaba teniendo efecto de migración. De snanku está bien de cierto país, nanku no estaba teniendo vacuna, ¿no? Masal, está bizarrón del mundo. Y mayoría de gente en 2019 estaba teniendo caso, ¿no? Y ahora aquí, 2024, 2025, broten de measles. Ahora no te avisa que esta epidemia, esta caso, ¿no? Que te presenta 3 casos, ¿no? De un área, de un lugar, de un tiempo determinado. 3 casos, está una epidemia. Y la mayoría de nan, no estaba teniendo vacuna. 95% de SNAN con abordo infectado de sarampi no estaba teniendo vacuna. 3% estaba teniendo el primer dosis de vacuna y apenas un 2% estaba teniendo el dosis completo. Entonces, me imaginaba cuál estaba la protección del resto de SNAN que no estaba allá de vacuna. Y así no está. O sea, a mí no te avisa para visa, pero sí tiene evidencia, ¿no? Totalmente que la vacuna está un parte de protección más efectivo para poder evitar el sarampi. Yeah. Ahora aquí, población de Aruba está vacunada para un 94%. 95% más o menos. ¿Vos sabés 15% que no está vacunado? El 5% en general está SNAN que no quiere aceptar para su una haya vacuna. Gente lo porta que tiene su condición religiosa, su condición social, etcétera, etcétera. Yeah. Para detectar, pues, la escolta es parte más fácil para sobre si está inscrito en el censo o en el departamento de cuidado juvenil está va escolta ofrecer y no te avisa si no quiere haya vacuna. No está obligatorio, pero para mí sí está mandatorio. ¿Para cuántos años es vacuna está efectivo? Tu vida. Entero vida. Entero vida. Pero corda, o sea, pasó no te avisa, sí, entero vida, no. Ahora tú botín algún tipo de maleza en la que baja el sistema inmune, míselo por infectar. Que está menos grave que si no estaba teniendo vacuna, sí. Ahora vos edad está subí 60 plus, va para arriba, el sistema inmunológico, los memory cells, también está disminuyendo un poco su acción. Y algún viaja, vos meter un booster para poder elevar un tiki más por protección. Pero la vacuna está dura gente vida. Ahora, es ahí que menku sarampi, su virus, sarampi, no ha con ningún variante nuevo, envía más a para atacar a gente. No. ¿Es la que te mezco? Absolutamente. No tiene, ¿cómo te avisa? Facilidad con el virus de sarampi nunca en su vida ha variado, ha mutado, está sigue estable. Y en mes una vacuna por el año 1963, que ha comenzado a aplicar de mundo, tiene en mes una vacuna. Ja, hobby bon. Y Jorat, ahora que con vacancia te importa, para nos quitar un poco por la parte virus científico, gente no te pensa para viajar. Si Aruba está 95% ya vacunada, acaba, no me ser vacunada para viajar. Si não mucho,
Mucha, seguramente ons está papi Salazar, se nanta mucha teku ongeveer 20 anos, nan ting 2 vacunas de measles, nanta praticamente bom vacuna, se não me ser de saque. Pero se bota riba 20 anos, não está saudável. Se bota saudável também tampouco não está necessário, pero se bota em condições de saúde, se você passa de câncer, de maleza crônico, bota em condições que está débil, e conselho uma Salazar abisa tá para tomar booster, se bota vai de uma região onde você tem caso de measles. Local é muito importante para abisa uma Salazar abisa e vacuna aqui, então vacuna que existe. Foi aí na 63. E tem mesmo vacuna que muita não conosco dona agora aqui na baby na with Gelukruis. Dus tem mesmo vacuna bota bem toma no Departamento de Saúde Público se vamos ser saque para o pai piaja. E tem custo sim, custa 60 florin. Pero tem mesmo vacuna dus para gente não está consciente que não tem vacuna novo experimento de maneira de tempo de COVID, so temporada de COVID a 13 hopi dúvida tem vacuna, pero não sabe que tem vacuna existente para hopi acaba e está completamente seguro, safe. Okay. E na onde está tomando vacuna aqui? No Departamento de Saúde Público, na sua secção de maleza infeccioso. Por this walk-in. Porque está para trás do edifício de laboratório. Para trás do edifício principal. Antes do laboratório. Exatamente, para trás, sim. Okay. This walk-in e paga 60 florin e vou para a vacuna. Preferivelmente, não menos com 7 dias para mim que vou viajar para dar espaço na vacuna para por trabalhar e lançar o sistema imunológico. Tem gente que tem temor de vacuna, gente grande, que a vacuna está me sinto quentura depois, me sinto malo para 2 dias e depois, me está bom e me está protegido, pero não tem este medo de incomodidade com a vacuna está dando. Essa que é uma vacuna que não tem efeito aí. No, sí, por a mayoría de vacunas no está causando que nos avisa efecto común y frecuente. Pasó ahorita una reacción de nos curva tratando de producir anticurpa necesario para protegernos con los memory cells de medicina. Y pero está algo que algún día lo perdone, otro no. Más que gente no está haya vacuna de sarampi, no está haya ninguna reacción. Algún otro lo por haya un tique quentura, un tique dolor en el área de no está prick, pero that's it. Ese no tiene más nada. Un par de días, 2 días, está ahí completamente. Yeah. Se está por defensa está reaccionar. Sí, se está no sistema de defensa, claro, por supuesto. Yeah. Okay. Recentemente me pasó noticia que en Canadá una señora que no estaba vacunada estaba en estado. Entonces, ella haya measles, suyo haya measles también nace con sarampi. Será algo remarcable. Sí, y por cierto, mucho morir. En caso de fallecimiento también. Porta que ella haya sarampi durante último luna de embarazo. Y ahí en mucha estaba infectada. Y ahora en el nace, pues él adquiere su infección, porta ese. Y infección de mucha, va de 5 años, está hopi grave. Hopi grave. O porta que después del nacimiento, el contacto de mama a contagiar en mucha, ahora estaba recién nacido. Yeah. En general, un gente en estado, que está allá measles o sarampi, está allá consecuencia de su baby, por allá abortus, por allá parto prematuro, o algún problema de trastorno congénito nos poliomielacina. Yeah. Me te mostrava que na notícia que a Sally, dia 12 de junho, 5 dias passar, semana passar, Alberta measles outbreak are now the worst in nearly half a century. A quantidade de casos no estado de Canadá, Alberta. Ya. Yeah. ¿Qué pasa en el país? No, es un efecto que nos avisa, condiciona. Uno, estaba durante COVID, mayoría de SNAN no estaba vacunado, no haya vacuna, no reactiva. Y otro está parte de antivacuna, en general, que no estaba quiere vacuna. Y hopi yu anase sin haya vacuna. Sin haya vacuna, correcto. Que y inmigración también, ¿no? Tiene hobby inmigración de cierto país, potencialmente pues no estaba protegido, entonces condición también y todo factor está influencia. Canadá, Merca, México, Holanda también tiene caso, ¿no? Y me entiende Colombia, me están bien.
ahora aquí me noten de 6, pero si está algo así, entonces más extra alerta nos mester tener en todo parte. In Latinoamérica. Ok. Gisi Giratos também com o Dr. Salazar e também Juret Cruz de DVG Awe em entrevista de dia. Vou pergunta não por dentro na 594-2400. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582-4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean. Bleep bleep without the blah blah. Cuido di buwonang ta di gran importancia pa un vista optimal. Pesei confia den e expertisio e experiencia di Óptica Leslie pa un examen di buwonang onde nos por brindabo solución y consejo. Escoge para una montura más moderno, siguiendo el último trend, o para algo más clásico, o para contact lens, Óptica Leslie te pavo. Protección ta parte di cuido. Pesei na Óptica Leslie nos ta ofrece diferente opción adicional de nos colección de glasnan de alta calidad. Para o próximo control de vista, para o bril de vista, o bril pa solo com aumento e o contact lens, toma contato com Óptica Leslie. Abri di Gialuna pa Gebierna di 8:30 di mainta pa 6 horas di tardi non-stop e già sabra di 9 horas di mainta pa 6 horas di tardi. Óptica Leslie. Lloyd Smith Boulevard, Shea 24, na telefoon 582-0844. Hasibo Cos, de Florin Card efectivo de CMB, tarjeta de compras local. Una creación único, dinámico, especialmente pago. Hasibo Cos, que tarjeta que paga una mensual confortable, sin tu gasto nada adicional y sin complicación. Hasibo Cos, de Florin Card efectivo de CMB. Bom amigo. Vim tomar um break durante um dia super druk na Smith & Dorlas Coffee House para sobosacaba onde para saborear bom coffee ou delicioso té orgânico acompanhado para douche broodje, bolo ou salada. E special, o Smith & Dorlas está procurar para preparar para com hope e amor. Para nos clientes que preferem té 100% orgânico e livre de cafeína, tem 6 tipos como mester bem purba. E para paladar diferente, é Bombay Chai, té exótico, mezcla de cinnamon, ginger, nutmeg e black tea. E para nos juventude, aparte de caramel e mocha frappuccino, agora também tem cookies and cream de coffee frio na Smith & Dorlas. Vim desfrutar de nosso espaço ideal para fiesta ou para reunir com amigos. Nós está abrindo dia de 9 horas de manhã para 6 horas da tarde e já sabra de 9 horas de manhã para 2 horas da tarde. Llama Trempang para reservar na telefone 588-4888. Smith & Dorlas Coffee House. Ta pa esunang kusa di compartir de bom ambiente. Subway, saudável e fresco. Saboreia duche soft, wrap, flatbread ou salada com bom ingrediente no favorito. Pide ser sop, make it a combo com 2 cookies of chips, refresco de 20 ons, água ou upgrade para juice. Quer treat na trabalho, school of get together? Busca no sandwich platter de 5 pida, ou nos wrap platter. E para passar boca, nos duche cookie platter. Subway, make it what you want. It's 100. Oyentes, hasta continuar con entrevista de día, Dr. Salazar y Juret Cruz de DVG, está junto con nos AWE. Me quiero corregir un rato, na Colombia na detectar quentura gel, no measles, con mi pase de noticia sobre mi recuerdo el caso de quentura gel y está como 34 muertos na Colombia.
que en Turgel está algo que también nos me está preocupa. Seguro que sí. ¿Ori viaja? Tomando una cuenta, sí, seguro que sí, está hobby preocupante. Tomando una cuenta que esa angura que está transmití que en Turgel está en Aruba. En mes un sangura que está transmití dengue, zika, chikungunya. Y conexión y de que unos en Colombia, pues también lo por consecuencia de introducción de yellow fever en Aruba. PSEI, Departamento de Salud Pública y Ministerio de Salud Público emití pues alerta na instancia de agencia de viaje, ATA, etcétera, para que si exigiendo pues que lo porten vacuna para por viajar a Colombia. Está un mandatorio. Si vota va a Colombia, si vota va a Surinam, Brasil, Surinam, una lista de países está obligatorio para vos allá. Ya vos no pedir hasta hace comenzar por de januario, tiempo que va a salir por mi caso. Más tiempo pasado también, pero no se reforzar es parte de introducción de vacuna mandatoria. Sí. Okay. Tiene un oyente que manda un audio, nos debe pasar para su pregunta un rato. Atención. Aldrich, bom dia, Combai, feliz dia. Me está mandando un voice message do como me stuur auto, pero me está escuchando bo entrevista. Me quiera informar, no sé si vos son abise caba of dan abisele, pero na año 1970, 1971, estaba en sarampi alemán. Anto aquí en Aruba, hopi mucha, entonces es mayor na kutawat na estado, mestera abortar, tinko a queda toch na estado, e mucha nang anase ku problema de oído, no por a papia, anto dordi ese a bem escol escucha nos ku awardo lantapa e mucha nang aki pa ki komita bises aki paso mi rumang mes anase den año 1971 eta slechthorend y la papia te después de sus 6 años ela comisa papia ora que por haya aparato pa tende paso nos nota watasa que no ta tende bom. Dus esse me quer geefdor que tem ora tem outra variante não que porta hopi peligroso tem que nasce com problema de coração na fallecer durante quando anta jovem of mucha dus esse é peligro não também não sei se essa rampi normal tinha aqui pero essa rampi alemão sim a ocasionar isso aqui mas danke feliz dia ayo Danke pa pregunta doctor. Sí, no, sí, sarampi alemán, si minutos era, esta es rubela, no tas measles, esta rubela, esta una otra condición, que está perteneciendo a una familia de sarampi y que ciertamente... ¿Y cómo te llamé alemán entonces? No, es un término que nace en Alemania y después han habido el término sí. ¿no? Pero el nombre científico de esta rubela, ¿no? Okay. Y de la vacuna está measles, rubela y mumps. 3 de 1 de la vacuna que está allá de un baby, de mucha. Ciertamente, una persona que está en estado y que está allá, el virus de rubela, está teratogénico. Teratogénico quiere decir que está afecta al baby en su crecimiento. El baby por nace blind, ciego. El baby por nace con problemas de oído. El baby por presentar problemas de corazón, defecto congénito del corazón, y ahora está crece pues lo por en consecuencia con él. El baby lo por crea por nacer con algún problema o algún defecto en su contextura, en su físico y ya no está sarampi pero sí está rubela y rubela también nos tienen en cuenta con él arriba es parte de la infección. ¿El sarampi actual no tiene nacionalidad? El sarampi actual no tiene nacionalidad. Está afectando a turgente, turcamindas, no está vacunado pio ainda, ¿no? Y está prevenible, que es importante dar la vacuna. Papiando de embarazo, no momento que tenemos en estado, e não por haya vacuna de sarampi, de measles. Depois aí está importante se o saco botar desejar de sair no estado pronto, se não está seguro se está bom vacunar contra measles, por tomar a vacuna, ou durante o embaraço, não por haya a vacuna. E se haya measles, sarampi, mientras que botar no estado, a chance está
met salzala besa, como baby por nace prematuro, uninang, e po bem com condição também. Defecto. Sí, defecto non congénito. Pregunta di comunidad. Buen día, Aldrich. Buen programa. Una persona de 65 años y con presión alta, ¿mester toma un booster o no te mester? Está recomendable. Presión no lo va a tener ningún efecto, ¿no? Condiciones de tipo de salud aquí, si está diabético, si está en presión alta, si está sufriendo de riñón o de corazón, libremente y seguramente es por tomar su vacuna que no lo va a tener consecuencia P. Aparte que un booster te ayuda a reforzar si él haya vacuna del pasado. Si no haya vacuna, pues con más razón ainda va a su vacuna. Y solamente para proteger. Pasó ahora, de manera menciona Juret, nuestra población tiene alta cobertura de vacunación y nos por esperar si tiene algún caso isolado, lo por venir a fo. O no está visita área en Kutin Sarampi, o gente o está viniendo de área para visitar Aruba, lo por tiene caso. Y la limitación está bastante grande para nos por observar un brote o una epidemia aquí. Pero sí está importante para la comunidad sa rivese y lo importante que está es parte de protección. Otra pregunta. Buen día. ¿Con sarampi está contagia? El sarampi está contagia vía droplets. Una persona que tiene sarampi, ahora está papia, ahora está tosa, ahora está nister, pues ahora también la nishita vuelve a afectar. Está droplets, está by, está llegando a wowonan, está llegando a nishi de una persona que está infectada. Casi mesco COVID. Yeah. Casi mesco. Y ahora una persona que tiene measles, es por infectar 2 días por mes con síntomas también. Y durante el rash, 4 días después del rash, o 4 días por mes. Entonces tiene un amplio margen de contagio. Y ahora una persona está níster o está tosa del aire de un ambiente cerrado, esta queda 2 horas en el aire. O sea, una persona que está dentro de un camber por allá es infección. Yeah. Así es persona que está síntoma por abaicaba. 2 horas después que la níster. 2 horas después que la níster. No durante la oficina. Sí. Y pues es importante, ahora una persona nos tiene un sospecho de míser o familia, tahuaque, mucha tiene algún síntoma respiratorio que te sale con ras, por favor, mantener en la casa. Mantener en casa, no está salir, no drenta ningún algún otro gente, toma contacto con el doctor, visele, gibele, etc. Está importante que el doctor por check, por guaque, para sobra miser, como está un maleza respiratorio, es lo por tiene síntomas de infección de pulmón y tratamiento lo está obligatorio o hospitalización. Ese está importante. Yeah. Otro punto también, na Aruba, acorda que uno está de un país subtropical y tiene maleza de mucha, que uno está llamando maleza rash infantil, rociola, súbito, nos tiene parvovirus, etcétera, etcétera, que te aparece na miser, pasó a rash, quentura con rash, pero también tiene otro. Y ahora aquí, temporada de llovida, a bien, que está importante tener en cuenta que está dengue, zika y chikungunya también. Yeah. Nos tiene una llamada que 30, Bameta. Buen día. Buen día. Quisiera preguntarle, tengo un nieto que está estudiante, está yendo a Holanda. ¿Está mejor para tomar vacuna? Un nieto que está yendo a Holanda. El día 30. Ok. O sea, si está un muchacho joven y él haya su vacuna durante su edad de mucha, no está necesario. No está necesario. Sí, okay. está, No, me está preocupando. Se está dúvida se é muito tá bom vacinar, é por chamar secção de cuidado de saúde juvenil na 522-4200, aceita a enfermeira não que está visita a escola e vacinar, não tem um registro de turno muito até com 18 anos. Então, por o acto sistema, se é muito tá bom vacinar-se. Ah, bom. 522-4400. Me lo llama. Ok, no sé repetir el número. 522-4200. 522-4200. Pide para a secção Cuida Saúde Juvenil. 4200. Yeah. Ok, me lo llama. Ok, danke. Danke. Nos vamos para otra pregunta. By the way, no, por cierto, esa es la palabra que me dio un corregir. Por cierto, ahora que no tiene caso de sarampi na Aruba, que no tiene este de social distancing, Jurat?
Participaste Fernando de Cone não são todos em fase. Pero se aconselho tá sempre se botar wak com gente não tem sintoma, botar com pessoa tá tosse, botar wak tá mostra que tá malo, manter uma distância. Mas nem essa lazara bisa hora tá papel ofre 2 horas que o vírus tá queira den laira, pensando tá bisa que sarampi tá highly contagious, tá hopi contagioso. Persona que tem sarampi tá bisa tá por pegar entre 18 e 20 pessoas. Então, está hopi contagioso. Porque, apesar de o vírus cair na superfície, mas está queda vivo, você passa pique com a mão, porque lava a mão está queda, a mão está queda importante e manter distância de gente que tem sintoma. Na América, tem hopi caso de sarampi caba. Nós, por aí, americano, não está bem com sarampi, bem passa vacância na Aruba. Often sintoma, depois de 2 dias, ela manifesta. Seguro que sim. O en el periodo de incubación, que dura 7 para 10 días, algún día está por un tique más lejos, 4 días, una persona que está sinti bon, está bien en Aruba, y ahora tiene solo, tiene agite que tiene para pasar pret su vacancia, y lo por desarrollar measles también, sí. Ese es lo que nos por que lo por bien con introducción de measles aquí. En caso que está bien, pero si no está bon preparado, no preocupado. Que un trabajador del mundo hotelero, opinando, escucha nos programa, nan Mr. Sa Essay, y percura para nanta vacuna. Sí. Verificar que nanta vacuna. Sí, exactamente. Un turista que está bien, habituado que sea un turista que está bien, que ela gasta basta placa, rubo não tá barata, pega aqui não, e tá vira malo, e engana que de hotel, tá vai beber algo e vai comer, vai sair, e assim aí nos localam por vir em contato com a palestra aqui, e depois assim aí nós tá recebendo nos casas, nos família na casa. Outra pergunta, por uma recomendação de cifra de contágio, por exemplo, Holanda, Espanha, Alemanha, Flórida, New York, ou país, União Europeia, Canadá, Peru, etc. Hola, está hopi amplio. Personas que viajaron al mundo. Mi saco, si minutos era na Holanda, estaba teniendo 150 casos de measles, que aguardo presentar en último tiempo, ¿no? Tena april. Pero nanta como Departamento de Salud Público de Holanda, RVM, está premira que lo por mirar más. Mescos con España, también tiene un problema de measles, y na Merca y Canadá. Entonces, nanta tendencia que nanta que ahora aquí está supuestamente nan lo va a subir más casos y él lo por va para Latinoamérica y Caribe. Para Kiko, para sobra, el measles tiene un tiempo estacional, ¿no? En país con clima seco, clima tropical, esta va más de summer. Y en país frío, templado, esta va más de winter y comenzamiento de primavera. Que tiene temporada que tiene su temporada alta y temporada baja. Na luna de abril, Holanda, doctora mencionó Holanda na luna de abril a decretar que estava tendo assim na hopi caso de measles, abril é ano aqui, a surpassar ano 2024. Bueno. Esse é da Holanda, no Merca, no Turquia, no lugar Leone. Combin, para subir também tem hopi gente que não está vacunando. En el último temporada, pues, es parte de antivacuna, es parte de gente joven no quiere hiele o mucha nan está chiquito ainda. Y si vota que cifra nan, está joven importante, es cifra nan de measles na merca, de sarampi na merca, en mayor porcentaje, casi un 80% de casos confirmados de measles está entre 0 años y 30 años. Tur edagnan que no estaba vacunada en el tiempo. Y figuraba que en el grupo de edad más grande no estaba teniendo muchos casos de measles sobre en el tiempo. La vacuna estaba casi mandatorio para escuela y para tu reconan. Si una gente grande haya sarampi, ¿cómo está dale? Está dal duro. Sí, sin vacunar. Está dar hobby duro, en consecuencia de complicaciones está más grave, está requerir hospitalización, soporte médico y culo por morir con él también. Wow.
Nos sin un oyente, Aldrich, buen día. ¿Está verdad lo que es señora que llama o manda audio del programa Tapapia? Mi también miembro familiar con condición A. Sí, no está papiando, no de sarampi, measles. Aquí es un sarampi alemán, rubela. El sarampi alemán no está llamando rubela. Está un otro virus diferente na measles, más que no está en mes un familia. Anto, está verdad lo que la avisa, pero está con rubela. En general, no sistema de vigilancia, no sistema de protección, está incluir rubela también de vacuna, triple, no está llamando triple, para sobre measles, mumps y rubela. Para sobre rubela, lo más importante está infectada en un estado, es consecuencia para el baby. Y si en otro área, por ejemplo, mucha que está de una rubela, el síntoma no está mucho. Está allá rash, está allá quentura, está allá ciertos síntomas, pero no está sigue. El problema más grande de rubela o sarampi alemán está ahora es persona, es gente, mujer, está en estado. P6, te avisa que está importante. Si una persona quiere planificar su embarazo, pasar en estado, please, poner vacuna Promecu S6. Importante. Correctamente. O después, que está de una luz, ahora está baby está nace, en el tiempo A, no te llama el neonato, porja ya, gente mujer, porja ya su vacuna. Y ese también te protege el baby. Corda, el baby tiene un lapso de tiempo de 1 año para porja ya vacuna de memer. Y durante el tiempo entre 0 para 1 año, el peligro para allá infección y complicaciones severas, un baby no porra vacuna de 0 para 1 año? No porra ele. Después de 1 año? Después de 1 año. Okay. 1 año o 2 años. Buen día, señor Cruz. Buen programa. Me toca la siguiente pregunta. ¿Qué cutin para lo que está manejo de anti-COVID? Para sobreparse, ¿hubi gente a vaya con cierto flip-flop y a virar malo después? De momento aquí no tiene ningún manejo específico para lo cual está COVID. COVID está categorizado aquí como una maleza respiratorio más. Entonces, no tiene un manejo, pero si botar una persona con saco, si botar un grip, cualquier maleza respiratoria te da algo duro, el consejo está para tomar vacuna de COVID anualmente y evitar de estar en cerca de personas que pueden síntomas. Pero no tiene un manejo específico para COVID, no. Para el concierto aquí pues fuera de rollo de Roma con a vida popular y con a crítica en salud también flip-flop aquí. Sí, Tem un concerto que sa de Shakira, que tem ela vai viral, tem uma pessoa com measles dentro do concerto, então a notícia plama de biapa sobre esta contagioso. Vírus de caso aqui de measles, é exemplo de como ela vira na viral. Pero papiando back para COVID no tem nenhum Porta bailando den concierto gente com perdão measles de caso aí tabira por pegar e generar. Sim, no início su síntoma anta respiratório, mas com qualquer influenza, mas com qualquer gripe. O vírus tem que ocasionar mesmo sintoma. E agora tá new gente que para leu foi outro, tá tudo arriba outro. Bota para só, bom que para new gente bem para bandi pode ser orado, tu gente coisa preta arriba outro. Sei te caso. Você está recomendado, por exemplo, se botar aí, foi, botar vai de um trem, de um bus, usa bom máscara. Así, ese está lo más fácil, lo más barata. Y que lo puede evitar una consecuencia mucho más grave. Recientemente me voy a Holanda, año pasado, me voy a Holanda, año pasado. Mas dá-me tapa-boca, tapa-boca e tapa-ovo. Correcto. Tus dos. Stewardess me dice que me bomba, come veo. Sí, no, pues tengo que proteger. Claro. Well, doctor, ¿algo más por mí que nos concluye el programa? Mira que nos habla, basta. Okay. Formativo, educativo, y que la población lo porta consciente y sienta un rato pensar que esta opción más segura, que es parte de prevención. Si no vacuna, pues prevenir también con parte de higiene, evitar aglomeración de higiene cuando porten algún problema de salud. Y Gerard, si no que va a vacunar, seguro, algo importante que me quero avisar, tá? Boa saúde, boa responsabilidade.
Dus cada gente tem que tomar, lo qual está na decisão para segurar na própria saúde, em primeiro lugar, como é que bisa. Informamos devidamente através do canal oficial, Departamento de Saúde Pública está hope ativo de dar informação, dus vamos subir para nosso Facebook page e nosso Instagram com a Direção Volksgezondheid Aruba. E riba tem hope, nós saca hope informação caba relacionada com measles, que está com a apresentação mês, dus por buscar riba natura informação para por educar o mês e tá mais informar. Para o qual é vacuna. Horário, que hora não podem começar a vacinar? Isso não é notinele. Entre 7h30 de manhã até 10h30 e 1h até 4h. Isso não começa de booster ou como que não está vacinar? Se tá, lo qual se tá mucha, até 10 anos na escola básica, na caibo de cuidado saúde juvenil, por Yamanang, na 522-4200, para lo qual tá vacunação, para você muito tá vacinar bom se ou não. Riba 10 anos, aí na tabay na seção de malesana infeccioso, anto para nanang mabisay horário nang e nang por haye vacuna para 60 florin por this walk-in, não é necessário. O bigo carte ou meseta cash? Carte, não toma cash, solamente com carte. E conselho tá para esta kuta vai viajar no momento nang aqui dengue temporada aqui kuta vai região isla lang una kuti measles se não tem dúvida com não nota bom vacinar ou não tem condição de saúde kuta diminuir nang sistema imunológico nós aconselhamos para tomar a vacuna. Yeah. E número de telefone para chamar tá? Se 522-4200. Esse é o número general do Departamento de Saúde Pública, então bota pide a secção com o Ministério e bota agora conectar com o Departamento com o Ministério. E se tapa quentura gel, o Ministério está vacunando, se bota vai país de risco, doutor? Esse não está? Correcto. Entre otros. Colombia, Brasil, Surinam, Ecuador, Bolivia, Venezuela, Argentina, si me nota, también está incluida en J. Ahora vos vacunar para quentura gel, botar un carchi gel también? Totalmente, está obligatorio, ¿no? O sea, me está exigiendo, persona que lo vaya a llevar vacuna, me está exigiendo carchi gel. Para sobra de aeropuerto, ¿no? Lo por exigir, ahora está bien. Sí, no ahora no está bien. Para Aruba también está exigiendo carchi gel. Exacto. Tem outra secção nós sabemos bem para nós papi mais de cantura aqui, mas o que a começa a chover, então aqui tem temporada de risco onde se como comunidade nós não podemos junto e dessa situação agora que está pararam de casa. Tá verá? Essa segurança também aumentar e essa tá o risco mais grande. Nós só sabemos bem de uma outra edição para pedir tópico aqui, lo qual se me que põe atenção para gente me toma nota hoe viaja den mit na social também discussão riba lo qual tá vacuna de quentura gel. E hope de nos local não tem tendência de pensar que não por obrigar-me de tomar a vacuna, a família está vai região não aqui minuto tomar a vacuna, menos que o turista não si está obrigatório para trazer para dentro da Aruba com a vacuna. Não está consciente, não está realizar que apesar que bota local, esse no que men que bota vai região aqui e essa angora também distinguível e bisabo a botar rubiana minuto e picavo. Dus por vai país, por pegar com cantura que ele não e binki não, bira malo que não e se nós tem hope sangura ront, essa angora lo vai picavo e aceita maneira com abo, também se está transmitir o vírus para essa angora aí. So agora que essa angora não tem riba nos país, pero essa angora não tem o vírus de quentura gel de não. Pero se uma pessoa bem Aruba com quentura gel e sangura pique, e ora essa sangura se agora infectar para o bes. Não tem sangura pica infectar a gente, pero a gente infectar a sangura. E assim sei também tem. E ora assim a sangura também pica. E eu caçar e assim brote tá começar. Tá bom nós tá para outro viagem de programa. Dia 7, pero e em outra pergunta. Mas danke jurat. Mas danke doutor. Tá entrevista de dia para o tema measles, sarampi.